Mosotho o ne a nepile ha re mong o ya kopane le pela difalla a ntse a hloma eka o tlo mmona menwana. Ho bile jwalo fela le ho nna. Ke ne ke bile ke utlwa lefu le lona tharollo, empa ka boela ka kgutla ka re ke se lahle tshepo. Motho enwa wa ka o ile a ntshwara ka letsoho, a nkgula jwalo ka kgutsana, le hona e seng kgutsana fela, yona kgutsana kgudu hantle. Ka nako eo ho ne ho se ho ntse ho utlwahala mekoko ka ntle hore bosiu bo se bo tlase. A kena le nna ka phaposing e nngwe hona ntlong eo. Phaposi eo e ne e sa tshela letho ha e se festere e nyenyane eo motho a neng a keke a atleha le ho tswa ka yona. A re ho nna, wena o mosadi wa ka, hosane ke letsatsi le leholo, dumella pelo ya hao ho etsa se nepahetseng. A tswa monyako a nnotlela. Mantswe ana a ile a nhlaba ha bohloko, ka ipotsa dipotso. O ntse o hopola hore ke mariha, le ho apara ha ke apara. Serame se ne se kena masapong ha bohloko, ha e le keledi tsa ka tsona di ne di katlala merifi. Ya eba hoseng, ha kena mosadi e mong ka phaposing eo a re ke yena ya tlo nthusa ka mekgabiso yohle le tse tla nthusa hore ke finyelle lenyalong. Ke ile ka mmotsa hore na o bolelang hare tse tla nthusa hore ke finyelle lenyalong empa lenyalo e le laka. Ha ka ba nkaraba, o ile a nyemotsa fela a qeta a sisinya hlooho. Ka qala ho tshoha. Nkgono wa motho wa ka a kena a mpolella hore re tlo tsamaya le yena le bonkgono ba bang ho ya moo mohlankana wa ka a leng teng. Hao, athe mohlankana wa ka o hokae? Ke nna eo ke maketse. A mpolella hore mohlankana wa ka o moo batho ba lapa leo ba tjhatelang teng. A ntaela hore ke mo sale morao. Ka etsa jwalo. A nkisa ka phaposing ela e neng e tletse madi. A nka lehare, a mphatsa letsweleng ka madi ao a tletseng ka moo. Hang ke ile ka utlwa ke fetoha. Moya